Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallim ala abdihi wa nabiyhi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Waranfa yoni Allah subhanahu wa ta'ala basha ami umawo fasha wa menu ngantum alayhi salatu wassalam. Oh Allah subhanahu wa ta'ala, lenga beke ni bi mun beke fu ni bi ni mbara nde mbe ni bi mun be mbe fu ni bi ni tira mbe awaye njuwa njun shin watin dina fushi kun shin buwa buwa na abin ba fuka pamam ke ye bonze men kwa pamam pin do ya titu po ma tin dura tin chut mfere shirku tin chut fete kufri tita islami manjam kwana nan kiyama re option ponta ti islami ayo bo bi kan yuna be bo bi to kan ni winzie ga Allah subhanahu wa ta'ala dan fil Qur'ani mi kuntum khayra umma ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To wa she kan jayo fatuma wu ne ba jinju to ban sa apu kan pu nso ntim do Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bi zai wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum. Ma she she shinga tumbun ka she shi wani limpom she pumpe ma she fa shanga ne po bin she ma'alim awami ikun yon she wa yo anta mi ti pom she pumpe na ikama in kama abiya bakan warin kai yon she wa ni na ibin suwan shi mamdu in suwan shi mamdu akan bin ba suwan shi in wari aba yin kara la kan bo mo boyu an da o min min mun bam cencera kondu in janka ban fuka pamam na bin ta pannati ku nganyi pa wa shabu aka fa shi islami bi tomatin gufa mama na in biyu kafa mi pamba ya ngera ndiye pubi vu shaka shi mo ba malam ntuwan so ma fana ya ban fo ba kai fana ya ande mi ngoyin ba amba ndi Allah man ta ba malam lentem fo mo nde ne ba muslimi ban shiron ti am jo ba fa islami shami islami buwa mune den ta tradition na tradition ban fanyi mun ga ba traditionaliste shemun lo otitu mu shi me tradition aya ayira apun kenan kundu islami avura islami na manzere mbe mbe fa ku wo impongongo aloka ba mamma aya fi mashi tradition ko an shun kuma to islami po won fantim di amban shuwa ba mban shuwa ba fa na yap ale ni islami an ko wombo wona afance ni ni bo mu mbundi na ngondi yuruin karale jeshiwa mako l'impératif des voies du retour aux sources. Taka French damze ne mashuri na ya da gbaba ka bere gbaba na mo ba French yo. Pour faire docteur Adamou Ndamjoya, Jimon 7 Mamba Fon 4. L'homme doit toujours être au centre de nos préoccupations et la culture comme un levier de développement. Inspiré également par la passion d'un retour aux sources. Ah, il y en a au titre. Inspiré également par la passion d'un retour aux sources. Il a initié, Adamou Ndamjoya, Il a initié le Mbantu Days, qui réunit chaque année la grande famille qui revient au village Bantou dans l'arrondissement de Malantion, localité historique d'où est partie la reine Jamdouké. Prières, chants, danses et rites traditionnels permettent de communiquer avec les ancêtres. Ayo wo mire njugu yin kara leka wo man tam kura bu pare yu ka are mfa ana islami na Prakto tu pro min ke pare piye mun kara la ngere mi. Il a initié le Bantu Days qui réunit chaque année la grande famille qui revient au village Mbantou dans l'arrondissement de Malantion, localité historique d'où est partie la reine Jamdouké, prières, chants, danses et rites traditionnels. Atoshami Igbeke yuwa mfuna Mbantu Days yob famille Mbantu te mbona ti village Mbantu Malantion ti ngol mintiena to po na ngabange ko pendo nyinyi Allahu alam ma njia ira lon yoben vienga nga wambo yore riba organisateur awa ntumne pa muslimi mban tumne shoban di ba muslimina pare lon yi anyinyi Allah ye ba yi mo na ke a Yesu ya mbara Allah ya na ke a Yesu ye ba mo nyinyi na nga pinji pianji pa organisateur ha pa pa to wanti mpangiri wanti pume bambo pona Mbantu Days chaque année pa lon nyinyi chant njuam ke danse mbimpin pin po yuwa obi pen islami et rite traditionnel nshinga rit wusha ntiongu ka nzie mi pere rit na pamyamba mi pore njunga mi Mbantu Days mfere islami ba Eid awa fête ndinga fête wo kan fere islami ben fête mfere islami an gbata Allah anda gbati ndam joya shibi gbata mo shi mun yutu ayala nga antum alayhi salatu wasalam yanto hadithu Anas ibn Malik radiyallahu anhu na ime nga antum ka ba me maka Madina ye ka lo maka me Madina na ime njo ba Madina ba ne fête pour ye mo pe alien yo fête nga antum rene po mi Allah kup shay pe alien yo fête ne pun ne shaket pe alien yo apu yo ayina ba Idul Fitr wa Idul Adha mbon kwat kumche yo wore mfu ni to to Ramadan mbi mbon kwat tun yim yo wore mfu to to tun yim en shimba en shimma yiba ta fête mfu pa muslimi na mo ba muslimi tena mbo ba organisateur mbi organiser Mbantu Days yo agbati wa mun yutuna pito yakti ya Allah na gashi da mba bida yu posha ni wuyo ba muslimi na kabo man yi ti wanda ya manti kuma ande ya kuma te bare prière ti man ji me ina za prière na yuop na de pina yuop na de yuop pimpin rite traditionnel pinja yira rite traditionnel na pa ngu pin pa yuop pa long ni yo ben ziena ya ya long ni premier permettent de communiquer avec les ancêtres ande luwara ngam ka pun kup sheshiket papa ancêtre pa wa yo ba ya na Tindi shomira ba ancêtre ba muslimi ke. Apa kafiri. Pun kup shera shike pa puwa. A chushike. A shimum muslimi. Nkiyama muslimi mumma nkiyama me. Umbi njamu po ni islami. Ako kup shike ba ancêtre yiba yila ba ancêtre bo ba wo. Pun zie ko no puwa. Pun yi na ko no puwa. Pun bisho ko no puwa. A ti ba ko pa nga mo fa na ya pa puwa. A ga to tu ke. A ga bandi ga to tu. Mboye pa ila pa ancêtre be ka ba ga to tu na. Islami riye ya bin pun bin bo na ngwasa mpa chuchu ga to tu. Mbaya mbo ba kafiri na. Islami riye ya mun bin ngwasa nga wo ba kafiri. Ahiya sanga mba mbo. Oyu nganga mi ayu wa nga su so yo ben zi nga na. Andii wo suuso tawhidi yo ala omba nga mun nyutura. Andii suuso tawhidi yo bala omve mun nyutu mina. Andii suuso tawhidi yo peche shawanta beton fu pugana. Aba suuso nga tradition, suuso kuti vénéré par ancêtre, suuso kuti vénéré kuku par ancêtre. Mun mam kiyama me mun bi njamu po ngwani islami. Bantu Days premier objectif pakwa. Objectif Bantu Days pakwa premier pèlerinage apolitique. Le Bantu Days est une communion avec les ancêtres. Subhanallah. Premier objectif Bantu Days yo mun yutu bate bi abo mo fête na. Nga fête en islam e ban she wa yo a répéter chaque année. Nche festivité ya répéter chaque année. Nche na ya répéter chaque année bo connu chaque année, chaque semaine, chaque mois. Mbo ba i. Ba fête en islam. Fête en islam ya ite ni muslimi. Ye yimi Allah premier lo pishi ye jo kiyama na. Mbo ya mba ni ku ni ngai nyina if al ma'ashid fa wo kuna. Nji Allah ntam kwar wo mbo na ya mbiyo. Inna rabbaka la bil mirsad. Allah nga mbo wa de limpia puga ya mbiyo kamune ngai nyingera. Pini mfu bo petna. Ti vénéré cusie. Objectif ni pèlerinage politique. Islam bata pèlerinage haji. Mwitu bindo mbata ye haji. Tume mbantu des fois communion avec les ancêtres. Mouvement juif French na. Aba ibe wente ame communion ni tosho mko. Mbe ya anja ngo utiliser pa wera shikera. Po yo mi pugara banja ngo utiliser shikera. Yo mfunga communion na. Ya shikera banja ngo yo mpo pa krito na. Ko malana pa organisateur pa krito wante. Alipo ben kan ta yam gante. Ngabre zaba a politique asha ngabundu kwa weze baba a religieux. Aba lai na. Tuma nzira mende mi aba lai. Ato shan shemuntu yinge. Pangiri bi kuntu ya moyo boku utiliser na. Communion. Communion to sho mo ko yo ban dia ba wo ban wo communion ba ke ba de wo won ke ba de wo won na. Premier aba union des personnes qui partagent la même foi. Aba imbo na puga ne ba de nga shan di su wanti ma. An won wa ta to ma ti ma. Pa ancêtre ba de nga communion wa po pon go réunion wa bona wa ta to min de na. Mun ma mun goya jumbu ba. Mun ma mun goya jumbu ba. Abare synonyme la communion ne koni alliance. Umbi nge wa alliance wo QC Q ba ka fi Q ba kwa sha ko so ba. Umbi nge wa alliance wo mungeri. Allah bai dan fara Qur'ani ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya. Kun kuwa son timbo Allah. Kuma pie ba yahudu. Po pa pangeri pa kito mu pa alie ba'duhum awliya ba'd. Eshimo pa po alie shimo puyenge na ngo be wiwu shembo ga bombo na de yin zan kwara ba nkwa kutu aba nkwa pa sha kusho ba karun pa sha wa po mun ga man yu ne islamin shema yuwa ba to ba fa ai ta be ku yiwu jumbu ba ku mumam mun jam ni islami jumbu ba ku mumam on mi rattaché ngwaru de plus ni QC akon tsanga bongwen sabo QC na akon wa bongwen bimbisha ni QC na akon wa bongwen wenta ni QC na akon development na de loti culture QC na punji mi akwa asha kushwa ba nga yampwen ye wanja ma pa mengwon mban shiketin kim fam fam mban njuwa QC wo pa shi ba su ba nju nga bara am jan kai Qur'ani na Allah subhanahu wa ta'ala ya fara Qur'ani mi in tad'uhum la yasma'u du'aakum to ku wallo na am gana shi fa po na ban ta mun ju wa ban kan shin shu ma walau sami'u mastajabu lo fa yan yu ban yu ba bare na fun na ba shoshan wai ban wayin sa an ga ba QC fando po Allah subhanahu wa ta'ala mi wallahi mun ne ga islami shi na e wumshanin ti ungu pamam. Munga 98 ngupama ma'mari shirku. Mune ve islami shina e wumshene pa ma'alam tradition yobu wo mun kuvri fo nkuvri kutu nkuvri shirku. Yobu wo mun mixité mvuale mi islami shi ya ban shi mi islami buwa zuwa bayi kufuri bayi na wumshen wera zaba ma'alam. Pondompo Allah subhanahu wa ta'ala ni wumo buwa ngemi po venga nyi ngwa kwende. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.